madifu, wendza baraka mwahudhuria pvanu, wa Fumbuni ngo, mi nakwamba ni wanduzatru wa karibu. Wanduzatru wa karibu mwatru wa djamaa zatru. Hauka kwamba nina Fumbuni, yo nya umwidja se umwidja. Wabaya hatru wangu ha Fumbuni walola pvanu. Wadjomba hatru walola pvanu. Wanaume hatru walola pvanu. Na pvo walola tsi bahi sha ngwaonese mbeu ngizo pvanu. Ye mbeu ya trende pvanu nde ya Mbore Hamziani. Ye mbeu ya dunga pvanu nde ya Sharifa Saidi. Ye mbeu ya dunga pvanu nde ya Madahali wa Karizombo. Ye mbeu ya dunga pvanu nde ya Mze Yusufa Bakari. Yapvo karidja saza, karidja bakisha wana wa Fumbuni no wadjomba wa Fumbuni wa kairi wa manani na iho kona utsi kairi. Wadja zao pvanu wadja lola. Baho usiku wa lelo pvatru, rire bisimila ilo na heri nasi. Rirume saa ndjema ne nyura ndjema no wakati wema no mtwale mwema. Rimrenge mwarabu djiso rendzatru. Rende rale rinwe. Rile rikiri mwaredji watru. Rile ripate wandru ruzendo. Rile rinike wao riwandzao. Bahi mwarabu baraka. Pvo yadja Fumbuni, hadja mahala, hadjo handuza wandru. Hauka hadjo handuza mze wa Msoma kwezi. Kwezi, kwezi. Hadjo handuza Ahmed Ali na Abdou Hadi. Hadjo handuza Hadji Shafi Mfaume. Hadjo handuza Yaya Tsabuho za Mabara. Hadjo handuza Ismaila Hadji. Hadjo handuza Toshala Maru. Hadjo handuza pia wana wendza baraka odahoni hatru. Wendza baraka zalo muza maulida wo pia. Baho, wendza baraka zalo muza maulida. Hadjo Barakani. Hadjo Neemani, hadjo handuza Idirisa Mfaume mwandziwa wa mahaba wa nyandzo. Pia nde baraka no ununu. Bahi ridjo dahoni hunu lelo. Ribala baraka riere mwana orango urandao. Mwana orango urandao. Ridje riwanike ze heri, riwanike ze baraka, riwanike ununu. Hauka ribala nyandzo. Ribala mahaba, ribala nyura ndjema, ribala saa ndjema, ribala mtwale mwema. Ribala mahaba na nyandzo rere mwarabu yandza yaone raha. Hauka mwarabu hatamani raha. Handza yaone raha. Hadjo handuza wandru kwezi. Hadjo handuza mwandziwa. Hadjo handuza wenyi zitrendwa no wenyi mila, wenyi kabila, wenyi fahari, wenyi udjisa. Nami ngamdjo djuwa uzamba pvo naziwona mdzadze wa Yaya Turu. Mdzadze wa Yaya Mfaume. Mbaba wa Ismaila na Toshala Maruru. Ridja dahoni hunu. Rika ubaliya baraka ridjeniwo barakani. Rika ubala heri ridjeniwo herini. Ribale neema ridjeniwo neemani. Ribale riziki ridjeniwo harumwa riziki. Mahaba na nyandzo, mparano na mwishiliano. Hauka rirumwa ni mdzadze Halima Hali, mdzadze udjuwa usiha, udjuwa uvama. Rirumwa ni Amina Hali, mdzadze udjuwa urengeza, udjuwa usiha. Rirumwa ni Mwanrukiya wa Hali wa Hamadi. Rirumwa ni Mmadja Mtilodi, mwa neema al-Maula, ni'ma an-Nasiru. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baho wandru wao, Allahu akbar, jalilul a'la. Rirumwa ni mwana Fatima wa Djambaye Mwinyi Daweni. Handuza mze Mwinyi Mfaume, Mwinyi Zitrendwa. Wandru wao warirumwa dahoni hunu, warinika mahaba na nyandzo, warinika ungwana, warinika ntsabuho, warinika turu, warinika fahari, warinika udjuwa usiha, uka wo udjuwa usiha, utsi mwana Mwinyi. Mashallah, mashallah. Waraba ritsambe zindji sha unu utabasamu rifanyao. Hakika. Sha waraba karitsungu humikani mahaba na nyandzo na mparano na mwishiliano. Amina. Mwanika mwana orango urandao no wananya. Baraka. Yapvo karidjakaza yapvo ze baraka no ununu ne ze neema. Baraka, mashallah, mashallah, inshallah. Ngodjo zamba pvanu tsena kamgwa. Hauka Mngu djala mwarabu dini. Ya waswili Fumbuni Ngome, nise pvo bangoni la kwamba la Fumbuni Ngome. Niteze rilenze nkunde handa. Amina. Bismillah. Marahaba. Bismillah, bwafu. Beshe marahaba. Haya, bismillah. Alaikum marahaba. Hima, hima. Watukufu. Marahaba. Waho mdji wa Kwandani na Fumbuni Ngome. Alhamdulillah. Misiwa pvanu. Nele daho la ina shihadi yani. Wala zinu karidja kada hazo. Allahu Akbar. Mwarabu hadjuwe mahala kahenda. Hana hasi Fumbuni. Hadjenda Ikorobwani. Aibo. Hadzubu ho dahoni. Handuza. Dharura. Dharura mwandzo. Apvo nge yeye hadjuwa, hatsosiwa lamani. Sisi, karisina zindji za ukantsi ridjo mwambiyani. Sha, izo raka udja rimwambiyeni, ridje ripveshe marahaba, nde zinu wambao, karidjaka udja ridje rimwamba, zisi ziriheya. Marahaba. Baho handuza Swaliha Swalihi. Mwana urango djiso. Rikana twamanizo. Karidja kadada. Tsena mwambio mwarabu hatu. Mwarabu Amina. Nike mparano. Amina. Amina. Na wana wendji wendji. Bo, mdzadze uratsengelea. Tsengela unu bo mwana orango, utsi wambisa basa. Udja rimpesheleni marahaba. Rikana twamanizo. Si karidja kada hazo. Bismillah. Ewa. Marahaba, marahaba, bo mdzadze Abida Bakari. Mdzadze, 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 hadari. Bo, swafi. Omzo, ziridjana, heliyo. Heliyo. Ziridjana wa 20. Au, ze 20 nde nkava. Ziridjana ndo mzo. Ziridjana ndo mzo, ezi 20 nde nkava. Marahaba. Abake mdzadze mtukufu. Baba mama, haya. Montsi. Ashe. Raru. Nne. Tsanu. Wono mzee. Bora mratsorongoa. Zemali mwarabu mfaume. Eba ngenda wendje mbona la mwarabu. Ila we. Bwana. Omwa Sakina arihundriye mwana mwendza baraka uyarere. Wa adabu wa sheo wa mastehi. Marahaba mendji, marahaba, marahaba. Ripvesha marahaba. Ewa, papa. Hodi, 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 huno. Ridja uzaleni. Hodi, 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 huno. Ridja uzaleni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala wako wandru walirwalia. Wala wako wandru walirwalia. Ridja uzaleni. Mtihani Samiu. Ridja uzaleni. Na halirwalia. Ridja uzaleni. Ridja uzaleni. Sakina na Mwarabu. Wala wako wandru walirwalia. Na Mwarabu. Wala wako wandru walirwalia. Masha Allah. Marahaba. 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 Nasi watu marahaba. Wana wangu, watu habari? Alhamdulillah, mwasani hata haja. Alhamdulillah. Marahaba. Umwambani ukana leo nde mahari ya Sakina ikao nde ipvehwao. Ikao ahundru mdrume ikao wa Shikwambani. Ikao oparwa mwananyasi Mwarabu. Ikao wa Shikwambani, ikao halolo Sakina. Ikao imahari ngepvehwao usiku wa leo. Apvo ngamwone namna ze mfule ikao ne ze mbuzi ikao zilembezwa pvanu ngazitsindzwao pvanu, emakati yanu. Mwambani ukana ngamwona namna ehawa ikao, namna ze mbuzi ikao nde zitsindzwao, nde mahari ya Sakina ikao ngepvehwao usiku wa leo. Apvo nge ngarimhutajioni ha windji, rawahura watiti, ili mdje mshangire shuhuli ya Sakina. Ikao wadjao warumishi wa le daho la CNPSF, ngwadjo kahadhwiri pvanu, ili washangire mwananyao Sakina, ye mwananyasi Bakusanda ikao nde makonseyo waha CNPSF, waisi wadjitekeleza randzi ropvo tasi, ngwao pvanu. Mwananyasi Zakaria nge pvanu, ngutsongo tsuna sheireo. Hayi, mazofera ngwao pvanu, apvo nge ngamwona namna ehawa ikao nde yenshiwo. Ngasina furaha na raha, inshallah, eka Mngu apvendze. Mbuzi ya pvili wadjau risa, embuzi ya mwando isa ipvasulwa. Apvo ngarinjiao harumwa omva wa pvili. Nde mbuzi ya pvili ikao yandiso pvasulwa. Apvo ngeri mwambe ukana usiku wa leo mfomontsi, tarehi 3 waho mwezi wa septembre, Sakina ahundru mdrume ikao wa Shikwambani, ikao hudjulihana le dzina la Mwarabu, ikao usiku wa djana mmono ripvehe le pvao ne chai. Usiku wa leo Mwarabu ngupvehe mahari yahe kirasmi. Apvo nge ye Ngazidja no wa Mbadjini, no wa Kwambani, no wa Fumbuni ngwadjo kahadhwiri harumwa omfuso karamu waho usiku wa leo. Apvo nge inu mbuzi ya pvili ikao isa itsindzwa, ngarendeleao ili ezi habari zinu mzione hau zinani wandru ikao ngamwenshio pvondze, nana ngamwenshio hunu ndani, mdje mwone namna eshuhuli inu ikao nde yashangiriwa. Ngarishukuriao, ngaripvesheo marahaba mendji. Mbuzi ya raru, ikao ende na ulazwa na ndzaya. Ngamwonao namna ikao ze mbuzi zitsindzwao. Mbuzi ya raru ikao ngende na utsindzwa. Ika msiha ndo karina undjia damu. Inu mbuzi ya nne ikao ngetsindzwao usiku wa leo. Apvo nge inu mbuzi ya nne, ende na utsindzwa. Inu mbuzi ya tsanu, ikao ngendo na utsindzwa. Ewa. Nasi yo uvuna zitso rahisi, yezilo mwafaka nasi za sitahiki halisi, ze ngalawa ne ze kasi. Elo wa zitso na hasi. Amada halo mbasi Sakina husuna tasi. Narime pvo rizandzao, hatruna waridhi wa haki yao. We Amada na Sakina kamdjakosa wazishindao, ewamona. We Amada na Sakina kamdjakosa wazishindao, ewamona. Mazimedji wo Faraji wao mndru wa hutaji, leo pvo wakaza taji wanu waziona madji, tsi ajabu wedjidai. Erandzi za Nuri Tweri, nyamwangu wa kinai, Mwarabu wa uwifai. Narime pvo rizandzao, hatruna waridhi wa haki yao. We Amada na Sakina kamdjakosa wazishindao, ewamona. We Amada na Sakina kamdjakosa wazishindao, ewamona. Ahamada Mihijahi woyi mshinda kashindwa, wala karizo yarihwa uswifu lwa hezitrendwa, Sakina we ngo yerewa. Narime pvo rizandzao, hatruna waridhi wa haki yao. We Amada na Sakina kamdjakosa wazishindao, ewamona. We Amada na Sakina kamdjakosa wazishindao, ewamona. Narime pvo rizandzao, hatruna waridhi wa haki yao. We Amada na Sakina kamdjakosa wazishindao, ewamona. We Amada na Sakina kamdjakosa wazishindao, ewamona. Narime pvo rizandzao. Yanu nde dîner ya Sakina, ikao ngiyo usiku wa leo, kabonge, ikao harumwa ne mwananyasi Mwarabu wa ho mdji wa Fombani, ikao mdji wa Fombani, no wa Mbadjini, no wa Fumbuni, ho djimbi kwahao, wadjuka hundriha pvanu usiku wa leo, ili wadje wakentsi ya Sakina na ne wahale Mwarabu, na waili ikao wadjitsungua, ngariwaombeao maesha male na mparano na wana wendji maisilamu mara Mungu, ohandza he Rabbal Alamin. Apvo nge ngamwonao namna le tengwe ikao ndo lidjuka udjiliya pvanu, ikao wanadamu 150 ndo walalikiwa, ili wadje wadjihundre harumwa masterehi, wadje watukuze Sakina, na ne wahahe Mwarabu, o wana waili ikao ngariwaombeao ndola ndjema idjo utimu ha salama salimina na undro, na wana wendji maisilamu mara Mungu, ohandza he Rabbal Alamin. Apvo nge ngamwone namna ze ndrongoo ikao nde zienshi, apvo nge omfuso karamu ikao yinu, opvande unu, wandru 70 wadjuka undjia harumwa e salle yinu, apvo nge ngaridjo waswili harumwa e salle ya saya, rende radjuwe shisabu ikao nde shienshi iho. Ye ndrongoo zahe, yo ngidjuwa. Apvo nge rimwamba ukana nde le fuko la pvili, le fuko la mwando liala wandru 70, e la pvili tsi linu, ngarionao entraîneur Lekuta, wandzani wa yaya ngwao pvanu ho djimbi kwahao, harumwa zihali ikao yendeleao pvanu. Apvo nge ngamwonao namna zinu ikao nde zenshi, nde le fuko la pvili ikao lihundra pvanu, apvo nge zina bavu ikao wandru washangiriao FC Mali ikao tsi wanu ngariwaonao pvanu. Apvo nge ngamwonao namna ikao nde zenshi. Nawe maconseillers wa Hassan Hamadi ngwao pvanu. Namna wanadamu kawahafilia harumwa mbalimbali. Mwana. Irangu pvwa asubuhi ndo pvanu. Kasiza mzaha. Nikeye macédoine ya. Ke macédoine wani. Kamdjatia hata. Ah, non, kamdjabidi mdo, inu wanu so kurisizia ba. Wanu so kurisizia ba, ba. Mbili zitsanganywa ne ze mfi mbili, zende hula CMCC. Thank you. Amzori, kali ya radhi. Baba nuhu tsidari mrenge ya honi, sha ngaritsaho ritekeleze ndrongoo tsizo raba, ranu ra, zemana ra. Rogeni, ngaridjo hima, ngaridjo kantsi, mrenge emirongoo, riya beranshi, ngerende, mrenge ya honi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu wa hundra Fumbuni, kwezi watukufu wahe le daho la Nyamwangu. Ikao ndo lapvehe bibi harusi woyi. Ha wakala wahe le daho pvahe lapveha bwana harusi, la Kwambani ya Mbadjini, ambao Nyashadia. Ikao ndo hala Mwarabu wa Mhijahi, ikao hadja halola Safina wa Shamfu. Baada yapvo kwezi, kapvatsi ndrongoo zindji za hamba, sha wakili wa pvanu ni Swaliha Swalihi, wende mbaba mhuu, mhuu, mhuu. Ngamumdjuwa wena Bakara mna mdji, no wandru wapvo, ne mbaba ikao ndo wamnike dhwamana yahe le daho ilo apvaha inu, Mohamed Twahiri, ni mazaha ya Mbadjini, na bwana Mohamed Ahmad audjula isimu ya Ravenu. Ikao wao ndo wababa wakao ndo walo dahoni ho wakiliwa. Ridje harumwa le daho la Inyamwangu. Ari rumiwa ndo. Rumiwa baba watukufu wa dahoni hunu ikao omadjo hamba ndo lenda. Rumiwa Abdullahi wa Halidi. Ikao Abdullahi Halidi, weyi udjo hamba, na udjo urenda, na udjo ufanya. Hauka we mwana wa Halida Mungariye, mdjuhu wa Naswiri na Mansuri. Baada yapvo tsena, ye wa pvili mwahe, Ali Swalihi. Wa Swaliha, ngamumdjuwa Ali Swalihi, unu haduza twayi. Baada yapvo tsena, ne mwana hawo, mtukufu rimlindao pvanu haraka, Iburahima wa Muhammad Mwinyi. Rimlindao pvanu haraka, insha Allahu Taala, rikena mweriziwe. Baada yapvo tsena, ne mbaba tsena ulo dahoni hunu, Abdallahi Isa. Eshingazidja si wamba Abdillahi, sha ye Kiarabu Abdallahi. Abdillahi Isa. Wokao ndo wababa walo dahoni hunu. Pvamwedja nawo ne mwana hatru, mwananyasi Ali Tamu. Wao ndo wababa ikao ndo walo ho dahoni hunu, apvasa inu wanikwe zamu, ngaridjo kavumbwa mdjomba ikao nde wanike zamu. Djawabu. Ha? Naye mwana hatru, mera mtukufu hatru, Ahmed Hubabi. Waukao ndo wanaume walo ho dahoni hunu wapvaha. Ne mwana hatru, Momo, yo nde isimu nazisho ho pvanu. Na Ahmad Arasalani. Na ndo nde hambwiri pvapvanu wakati wa usongefu. Wo ndo wanaume wa dahoni. Wadjomba wo dahoni, anga ndo wadjomba bora, kuba mndru kadjwamba mwana mira mdjenge mdjomba. Ngapvo mze Mwinyi Djambaye. Wende mdjomba mtukufu ulo dahoni hunu. Ikao hadungwa ni papa wa Bidilaji. Hadungwa ni Said Salimu wa Salimu Swalihi. Ne mwananyawo, mwana hawo, Ismaila wa Haji. Na mze wahatru mumwona pvanu, papa Isa wa Ali Kairi. Wao ndo wadjomba wa dahoni. Na mbaye wa Habudu. Ne mwana hatru pia rali. Ridja ngarambwe zibeji zahe, zo dahoni. Ngapvo eshibeji wahe Yahaya Shafi, yengenda, sumona pva. Na Haji Shafi. Ebane. Suo, Mayaya Suo. Ha? Mayaya. Mayaya. Na mwana hatru Jean Claude. Yaya Shafi. Naam. Yaya wa Shafi. Na mwana hatru Usufa Mmadi. Usufa Mmadi, na Usufa Mmadi tsi mgumu wa Usufa Mmadi ko. Proviseur wo mdru ni mdru wa WhatsApp. Apvo, apvaha inu, wandala na kawafu wa, tsidjau, hau. Baada apvo tsena, riso wanu wangu. Ngarambo she itrendwa rabaliya kwezi. Ribaliya riali 200,000, zahe mapesa yarudishao hapvaha, na pauni 2. Ikao, ngatsotarajia mno, eheli yahazo, Papa Isa Ibrahim Berumeshe. Emahari ya mwanamshe, ze pauni zoda. Pauni 2, na riali 700, lo pvamwe hazo. Mbaba mtukufu, mbuna mrehemu, riali 40 lo pvaona. Ye mdzadze utsina shonga, yaza handru riali 20. Ye masurufu matukufu 20,000. Lepvaola daho 20,000. Nampe zigelegelera. Zigelegelera 10,000. Iyo nde jimla yahe mapesa yanikiwayo mdjeni yatekeleze pvanu, bo Hadji Salim, na Abdullahi wa Halidi, no wandru wa mdungani pvanu. Na yena mkeradhi beni mna tsumvu wa pvanu, apvo ngamdjo mvumbuwa tsena, esa ngamomba Mungu adjaaliye Mungu amnike wana, ikao yatsodja fanya ada pvanu, insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wanadhifu, wala mdjini mtukufu watru wa Kwambani, nane makabaila wakantsi waka humlindani, waho mdji wa Fumbuni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakati usongo sha tsimiswa pvanu kwezi. Nele daho la Nyarumi, wanduza Shafa Iliasa, na Noho wa Iliasa, na Mbeliza Iliasa. Odahoni hako kwa Kasabu wakawa ondwaza ya Sakina, iyo nde nasaba yahe. Tsimiswa pvanu tsena no wanyamangu. Wanduza Hamada Ali wali wa Kai, wali wa Hamadi. Na Abdou Hadi, kwetsu daho lo pvanu leo. Mze Mwinyi wa Djambaye. Ne mwana mshe wahatru Ismaila Hadji. Eze mba izo zo mbili. Wala bake kamdja pvanu, mtsombeshelani marahaba yatsona mpaka. Hauka hindri. Mrirende zema, si wanyamangu na si wanyarume wanduza Shafa Iliasa. Kari wadjuwa ndo, hauka tsi ndo ka wanyarume. Wanduza Shafi tsi ndo ka wanyarume. Sha nde madaho mahuu matajiri yaka ho mdjini unu ni yaka utsaha mba inu atsoka ndo daho nako kwa Kasabu. Apvo ngeye, rishiya ripvesha marahaba. Hauka hindri, yele dzina windo bwana hadja ritsokubala kamrambia kamwarabu. Na sontsi piya ritsolo Arabuni, lo dzina djitukufu. Rudi mdjuwa kaya pvo yamba mwarabu, yapvo na sura ndjema, rizirenge. Hauka amba kahindri. Sura ndjema iyo nusu ya mali. Apvo ngapvo rimonao tsona ze sura zahe ilo ndzira rizirenge. Ushiyo, renge ne mbaya laho, hauka tsi nyi Mungu fudja ya Nyamwangu. Renge nanyi wambaliye. Hauka hindri, eza fanya hale we inu, zilingana naye hapvala hindru zi yako hama. Hakafanya zidjisawo, hasibabu hindri, ye udjuwa urela zemba ye Mwarabu. Hauka rimono, juzi raka ufanya mashuhuli ya shemedji wahe Ismaila Hadji, natosha mmanga heli yaka yaka kadja rudira. Apvo ngo dahoni hunu, haka udja hunu kana udama hunu dahoni. Kana ufufulwa itswa dja masihu. Haka hunu djumbe, kana upishwa zitoshao. Sha kudjo pishwa zilio. Haka hindri ye mradji, haka ye ulenga harumwa Ngazidja Mwarabu. Iyo nde mana ramdonga hunu dahoni. Apvo nge karina ukana zindji zo hamba tsokaya za mwandoni zuki wangu yatrende pvanu Ashirafi, ngudjoka udjaviriliwa ni wandru. Haka ngeno mvuli wa Hadji Abdillah Halidi hunu dahoni, ngudjoka udo mvirilia. Na Buruhani wa Hamada, na Isa na Ali wa Tamu. Yapvo ngena no wazimedji zahe, Hadji Ismaila wa Hadja Bwana, na Mze Hadji wa Shafa Iliasa. Netswa daho ndo pvanu leo yatsonipvana wili. Ili yadje yahime mshangire Yahaya wa Shafa Iliasa, mwana wa Shwaibu Abdala. Mdrume wa Mwanzahari ye ikao ngudjo dja ndo tsi hali harumwa le bango la Fumbuni. Apvo nge apvo, ngarimbeshelani marahaba, na umwambiani, uka pvanu, ngatsokwamba Fumbuni na Kwambani sha pvanu ndo mndru wa dju no mndru wa pvwani. Okamba izahila uka hindri. Hata zo ukiri, hauka ulimi wotsoremwa ne manyi. Weshiyo, apvo nge nyi mwadja leo, na mdo djuwa uka edamu ya Wafumbuni pia ngiyo ho mdjini Kwambani. Kapvatsi mdjeni yadjo dja pvo mfoma Madjuwani yaone ze nyumba zatsanganya pvala ndo zisaka hunu Fumbuni na Kwambani. Apvo nge narudo djuwa ndo. Bo katibu wa mdziro, wa Shirafi. Nyi mwatrende mdo wandru wadjoka ula dingoni. Weshiyo mndru nge heli mze mbau mwiri yakaya. Neno wazee waka apvo pia hata wahitimia na wananya Wafumbuni wontsi pia. Weshiyo iyo nde heli. Sha ye hepve hepve ina ilawe ba wakati udja. Apvo nge ngaripvesho marahaba, kudjoka mdrume mo dahoni hunu, yahime ano ze mazimedji wahe wanu, pvahe wahime wamshangiriye neno wananyashe wahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Renge mali, renge nanyi mwarumwa, harimbeshelani marahaba. Yapvo ridjo handa tsena, ridjoka hamba apvo karibu Fatiha. Wananya wa Mwarabu, wanaume, ngwadjo huone mdrumshe pvanu. Esa ila rise zatru harumwa esali nkuu ila ndiho karibishiana kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا وهاب. صلى الله عليه وسلم. Samahani, samahani. Samahani. Asante ubaradhi. Sha ngamwambioni, nyi wana, mwalawa pvondze mwadungana na bwana harusi, udja kwa wamlawa Kwambani udja pvanu, ngarimveshani marahaba nyi wandru mwalawa pvondze, mwadja mwangaria wana hatru wa Kwambani mwadungana na bwana harusi udja pvanu. Ngarimveshani marahaba mendji, nyi wandru mwalawa Mde, no walawa Mroni, no walawa Vuvuni, hata mwangaria waka Kwambani, mwadja mwaringaria pvanu si wa Fumbuni. Ngarimveshani marahaba mendji, ba mndru eparwa sitso hudja, sha nyi mparwa, mkubali, mdja. Apvo nge ze ngao zahanyu mwazidjusa randzi mwalawa hata mdje mriwaswili pvanu, ripvesha marahaba mendji, Mngu ngudjo mlipvani ndjema, djizo mwaripatsa. Ba pvanu mripatsa ndjema, ngariombo Mngu rimlipveni zo. Rasi, ntsi ya Mbadjini, ri mahala mwangu wa pia, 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 hata ewashili. Ngamdjo kanga pvo walo pvanu. Ngarimveshani marahaba mendji, yatsona mpaka. Sha Mngu ndo udjo mlipvani ze ndjema zinu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We, Bashira. Ewe. Fatiha. Wana wadja wahisa ikao wakadjundra harumwa usoso karamu waho, rimwamba ukana wo Sakina Shampi na ni wahe Mwarabu, ikao wadjitsungua ili yo usiku wa leo Mwarabu hakauvehe mahari yahe kirasmi, apvo nge hadungana nde no wananya wahe Ngazidja, wananya waho mdji wa Kwambani, no wananya wahe ntsi ya Mbadjini, wahisa watekeleze mahari yahawo, apvo nge wahisa waroha wazee, notabilité yahe Ngazidja, na waho mdji wa Kwambani. Apvo nge wahisa wahisa takarima kirasmi yahawo, makati yanu, waroha ili wawake waswili makazini hawo. Apvo nge, washukuru wana wanu waili rwambiao ndola ndjema, na wana wendji maislamu, maramu, kwanza he Rabbal Alamina. Apvo nge, yasweka ibala Mwarabu, udja pvanu, ili wahudja, ili wake pvwadzima no wananya, ne ze famiyi ho djimbo hawo, ili wadjihundre harumwa usoso karamu, kirasmi. Apvo nge, ngariwashukuriyao, ngaripvesho marahaba mendji, Mngu nandzo wana wanu waili waenshi hata hale, kwanza he Rabbal Alamina.